eu lava le angalelei o le atua Samoa i le nei aso. Wa iai fo le malosi a i tātou. E awa i lava i ai tātou o na tātou whaafetai alo nā lofa malo nā angalelei. O le mea lea Samoa, o maia se o tātou tāpua i atu i le atua. Tātou te talo mo le anganga pa ia. E pa ia sili ese la ua fio. O le tamalawa oe o le alofa tu noa. Lo alofa lea le atua wa mato mua i wala awai i la ua fio. A fio mai alo wanganga pa ia. E tau taurua ina lo mātou vai ma lo mātou whaatau waa. Awa lava lau whi au na ne yaso. Awa au noa ma lo wanganga pa ia e tau taurua ina i mga tau. Ele ai se matango fio o mea uma. Fio maia. A mataina e la ua fio whaai ue lo wanganga pa ia. Ia whaasili na ai le vi ingo la ua fio. Nei e o lava le whaavavau. Amene. Le tusi pa ia. Mo i tātou le nei aso. Tusi filifilia mai le whianga i ngā fōu. Ngā luenga lo na mata upo e whaa. A lo na fai upe tolus fulu ma le lua e o le tolus fulu ma le fitu. Ai o te fai tawina le fai upe tolus fulu ma le ono. E fai fo i lea ma wha amalusi au mo i tātou le nei aso. O te fai tawina. Wha afofonga maia. Le fai tawina o a fionga pa ia le atua. O yo se whafoi ua whaingoina ele au apostolo o pānapa. O lo na winga pe a whaamatalaina. O le tangata whaamawhanawhana. O le salevi. O le tangata na whanau i Kuperu. Ia whaamanuia tele mai le atua i le whaitawina o ana whiunga pa ia. Ia tu mawatu pea ia te ialo na lava vi inga. Nei se iau i le whaavavau. A le manatu au tu o le nei aso. E tu sama le whaasinomanga le tusi whaita waso. O lo o whaapea mai. O le a se tāua o i le ingoa. O le a se tāua o i le ingoa. O le aso ma le filinga. O le aso fo'i ma le matai ngā tila. O aso ma mea na te tupu wai. Ai amanatu i aso whaelonga ina. Wa whaengoa ina. E iai o lātou tāua. A o ina whaamanatu ina le aso. Wai loa. Mamana tua lona tāua. O le whaata e tainga. O le aso le sisi ngā fua. E mana tua le tāua o le aso. Ua sa o loto Samoa mai le pūlenga whaakolone. O le aso sa o whanau. E tāua le aso. Wa mana ia ma whaalo alongia nai whanau. Aso sao tina. E mana tua ai le tāua o tina. O aso na i tama. E tāua fo'i i lātou. O le aso kerisimasi. O aso ia e wheiloa ia i ainga. O aso maliu.
O aso le tue tu manu malo o le tātou walii whaaola. Ma le tele o aso whaamanatu. Ua ingoa. E iai o lātou tāua. Ma le ao ngā e le ngalo. Ae manatua pea. Ona o le tele o le tāua i ta whauma o le o langa. Pai mai upole pese. E le tutupufua mea whaapena. Ua whaingoa ina fo inisi o whanau. E o lātou mātua. I ngoa tāua i to tono lātou āinga. O nu. E whai mapine whaamau. I lo lātou tupu wae. Ma isi lava mea whaapena. I ta tano le tusi pa ia. Ua tele ingoa masuafa. Ua whaatawa ina pea. E o mai lava i le taiminei. Olo o manatua pea. Ona o le tāua lo lātou sao i mea uma sa ngā lulue ai. Ua tāua nei ngoa. Ona ua tau talanga luenga le lei sa o lātou whaia. A whai o se tangata na tupu mai ai ni mea le lei a te ia. E le ngalolo nei ngoa. Ona e tāua lea. Abraamu. E tāua le ngoa. Ona o mea le lei na tupu mai ai. O ia o le tamā o le au whaatoatua. O Mose. Na taita ia le malanga Israelu. Yosua ye fata. Ma le tele o au na ale atua. E tāua pea o lato ingoa. Ona o ngā luenga le lei sa o lato whaia. O Peteru ma Ioane. O nisi o au na e tele o lato sao. I le tala ina o le malo o le atua. O le whaamamafa o le neinga luenga tālai. O le suafa o Yesu. Na pāu a lea. Na pāu a lea o le ngoa po le suafa o loo tau ave ele au apostolo. Na o le suafa o Yesu. Ewi ina whetaya e mawhaafita auli. Ae le i fefefe pe solomuli ai. Ewi lava ina mauti noa. O le ingoa po le suafa lea. Ua te le ina whano ai e. Ua lato ta ua. Matala ina. A ua le ai lava se fefefe i le oti. Ua manino mamala malama. O le ingoa po le suafa lava lea. O le ola e whaababau. Whai mai Peteru. O Yesu lava le nā. Ua toe whaatuina e le atua. O le moli mau i mātou uma i le nā mea. O le whaamaoninga o le moli mau i le suafa o Yesu. Wao ngā iatu i la ua i le manu e tatalo ai. O iai le pipili. Whai mai. O le pipili talo i na whanau mai. O lona lava lea mai. O le pipili. O le ngaluenga maasani la lea e whaia e le au malolosi. E fata e le whaitoto o le manu ua ingoa o matango fie. E nofo ai i aso uma. So o se tangata e ulu i te tono le manu.
Ona aisi le iai mo se fesoasoani po se me alofa. A ua aulu atu Peteru. Ona ia whaatonga le iai mo se me alofa mo ia. Peitai. E tā ua le ingoa. Whai mai Peteru. E le ai sau auro. Le ai sau ario. A o le mea ua ia te au. O te abatu lea ia te oe. O le suafa o Yesu Keriso le Nasareta. O te whai atu ai. Ina tu la ia ma ia e sabali. Ua tu ilunga le pipili. Ua whaamalo lo ina. Ua matuawe vii i le atua. Le suafa o Yesu Keriso. Ioe. O le ingoa tāua. O le suafa e iai le mana. O le pule ao ao ma le matango fie. O mea umalava. Ngā luenga le ia. Sa tau ai le suafa o Yesu Keriso. A ua le fia ai te ina ma le awosi taulanga. Whai mai le lātou fesili ia Peteru ma Ioane. O le manao ai. O le manao ai. A o le ingo ai na ulua whai ai le amea. O le ingo ai. Whai mai le tali a Peteru. O le suafa o Yesu Keriso le Nasareta. Ioe, e moni ma wha maoni. Wana o Yesu Keriso lava. E ma lo ai. O le ala le o le wha maa aina o tangata. Wala tau wha saina ai Peteru ma Ioane. Ia awa. Awa. Awa lava ne yo lato e toe tala ina le ingoa o Yesu i tangata. Beto e tau atu i tangata. Ai ole mea ua tupu. Ua muli le tele o tangata e faa longo ia oa o ngā Peteru ma Ioane. E fiawa ava ai pea ma mori mau. I mea matango fie e faa hali mai i le ingoa. Po le suafa o Yesu le Nasareta. E pei ona tau e Peteru ma Ioane. O Iosefa foi. Ta ua foi lona ingoa maana ngaluenga le lei. Na ia faa mawhana e mawhatia. E tā ua le ingoa ona o mea le lei sa whaia pea te soani. Wha mawhana i tangata e fia maua le matango fie o mea uma. O le ingoa po le suafa o Yesu Keriso. E iai le matango fie ma le mana. Lea ua ngā lulu e tangata malato tau atu. Le ingoa po le suafa o Yesu Keriso. Whai mai le upu fau le ne yaso. O le a se tā ua o le ingoa. Ioe, olo ia te oe le tali. Ai a le tā ua lea. Lea ua wha amalo loi na ye mamai. Tele. O le suafa manu malo o Yesu Keriso. Lea na maliu matoe tu manu malo mai le tuunga mau. Lea ua wha aya inai i tato wa tato mau ai le manui o le ola wha ababau. Nei, maso umalava. Amene.
tātou talu. Le atua silisili e se lo mātou tamai. O oe lava o le tamā lofa silisili ese. O le ala lava lea o la mātou whaanau atu i a te oe lo mātou tamai. Awa o oe lava e tupu ai mea lelei ma le mātanga o fie. Tamae whaafetai tele i lo walofa. Wai ule fi au ma le ngaluenga sa mātou tuina atu i la wa fio. Whaafetai i lo fesoa soa niina o i mātou a o mātou iai. Lea li ie lo mātou tamae. Whaafetai i lo walofa mo lo watunu o Samoa. Pe a mātou mā fau i le tele o whaamai. Ai pei tai o lo wanga le lei o lo o whaasaunga le mui na ai pea si o mātou watunu. Whaafetai ta mā. Whaafetai i lau whaasoa. E ala ese lea mo i mātou. Tele o au whaamanuianga sa saa mai. E vi ia ai oe lo mātou tamai. Mātou mā fau lo mātou tamai si o mātou watunu. Le pēsia i le tele o whaamai. O mai i to tonu ia te i mātou ma lo mātou watunu e peitai. O lo o saonga le mū pea ona o lo wanga le lei. E vi ia lava oe lo mātou tamā i lau tau singa o lau whaasoa. Whaafetai i lo so sia sa saa mai i aso uma. Mātou whaonga ina pea. Tele o taimi ma le tele o aso. E vi ia lava oe lo mātou tamai. E silisili lava la mātou whaafetai. Ona o Yesu Keriso lo mātou wali i whaaola. O le na maliu ma whaalawa au. Ina ia manuia. Ma sao loto i mātou o lau whanau. Ia tu mau atu pea ia te oelevi inga ma le whaamanu. Nei o lava le whaabavau. Tamai. Mātou te tau pea le pa i o la wafio i aso umara mātou wola. Ai pa ngā lea. O i mātou lava ni tangata e furi tua i le tele o taimi ma le tele o aso. Mātou te le whaia pea lo fina ngalo. Mātou te o ese mai o luma le ali ie. Samai o le atunu e tumu i le sese ma le angasala. Le ala le o le mātou whaanau atu. Le ali ie. Le totopa ia o lau alo pelo o Yesu Keriso na malingi mai lungo le sātauru. Ina ia sau wina ai lau atunu. Samai. O oe lava le tama e tumu i le alofa. O lawa fio lava o le talimana o ia te i mātou. Mātou bala au i lawa fio se ia e alofa. Whaamanuia ia te i mātou. Whaamanuia i totono na i o mātou a ainga o mātua. O nai whanau. Ia e alofangia fo i tamā te tono o mātou nu o ta itasi. Le pule a li i mawhai pule. Ia iai lo wanga le lei. O lo watu nu o Samoa o lo o iai ta itai o le atu nu. Ai mai se o ta itai o e ka le sia uma le ali ie. Se ia e whaamanuia ia te i lātou. Whaamanuia e nai tamā mātutua o nai tina mātutua.
Whaamanuia ai nai whanau I te au mga luenga ai mai se oa o onga. Ia whaapea ona e whaamanuia ia te I lātou. Sa mai, ia e alofangia. Whanau ia tunu e mamau. A ona yo mātou a ainga o ta ape masala lau wai. Ia iai lau wanga lelei. Na yo mātou mātua whaalea nganga lea li ie. Ia iai lau whaamanianga ia te I la ua. Mai se foe lea li ie o te tono lau e kale sia. Ia iai au whaamanianga I mātou tai tai. Ia e alofangia foe le TV 5. Ia e anga le leina le fe au male ngā luenga pei o na ngā lulue ai au auna. Ia whaapea o na iei au whaamanianga ia te I lātou. Ile ne yaso I o na fuafuanga le ali ie. Tu ina atu I la wafio. Ina ia I o le ne yaso. Tu mau pele vi inga ia te oilo mātou matai. Ona o Yesu ke risalo mātou wale I whaona.